Jaházot zoódde óile añár gagan áñtir dóilla bafi zaa foribó. Áñtiye honíkore no dhora, bage uddá áñtire hái no faribó. Añár gagan, aññí zaidde leça fua, gura fua, mogor añár gagan áñtir dóilla héttor gahén bafa foribó. Dui nombor maijjé, añár gagan éttor óileyo zudi hímmot no táa de óile áñtiye has gorí no fare. Añár hímmottán bagór dóilla foribó. Bagór dóilla ói baade yó tuáñttú folosi no táile, híya yó has no óibo. Tuáñr naingiri gorágan, tuáñr folosigan, cíyalor buddí ó foribó. Tinnúa januaror buddí ó foribó. Hímmot, dhoóñr ga, añár gaa cúñço óile añár gagan áñtir éttor, aññí honíkore no dhoraiyum. Honó uggúa muúntu foijjé, aññí bagór dóilla, aññí muúmikká zaat táiggum, bage de muúmikká zaat táiggum. No farir honímikká, añár buddígin háçaiyum. Cíyalor dóilla gorí aré. Aññí áñti, hé hoiyaré sina, susa ziri ekkán mazé zam maile áñti bazi no zaibo né? Étolla tuáñttún buddí cíyalor dóilla háça foribó. Aññí bakíri en hoi zeçé zam mari, añálla hou boaijjé dóilla hout foribó. Hétolla añáttu cíyalor buddí laibo. Te hísabor nái. Tuáñra jaházot zode óile no moriba, otún foijjonto tuáñr thaim no fura de óile. Allah hoi dedde, "فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون." Allah hoó de, aññí tolla ekkán thaim banai raikki, ze thaimot aile ek sekend ageyó no óibo, ek sekend fisiyó no óibo. Allah more onar beggúnore, zattí niki jaházor cóuk no táibo bóle moribo, munafiki mora moribo. Allah more onar beggúnore mouka fai dóle jaházot gorí moribálla beggúnore toufik nosib gorouk. Incállah faijjon de no na? Accá, jaházor mouka faile zaiyum de na, kár tola sai beggúne na? Ya Allah, zedún át tuille, ó Kúda, agor se zai no faille tui tarare cóhidi mora moribálla toufik nosib gorí de. Accá, furai diyum. Uggúa ayat foijjí, uggúa hádis. Ekkán mosola lak tiya hoil, hozuror hádis loi, hozuror mosola loi, ekkán cótmar dheñçor dohón gorí no faillam. En hoi, hé duror cótma eri uzu uzu sommoinar muadda sabar gorot giyé. Hozur bura manúic duarot boi boi, "لا إله إلا الله، لا محبوب إلا الله، لا رحمن إلا الله." Duarot boi boi zikir gorer. Forinna fua zai foóñiccé goi, zai mottor, "Assalamu alaikum hozur." Salam jonnotor hásolot. Duiyán sin jonnotot, ekkán neka jonnotor hásolot, salam jonnotor hásolot. Neka jonnotot accíl, duniyait táibo, ammotto ahérotot táibo. Salam jonnotot accíl, duniyait táibo, koborot táibo, hácor bazarot táibo. Ín jonnotor hásolot. Hozure dekí kúci óiye, ze fuainde fonná foré de, fuainde fonná ekka beci aile ustade beci ador gore. Ó mare Abdullah nikire hoó de hoize, "Toi etodin baade kemma tui aijja añár gór dekíli?" Hoó de, "Hozur, onore saito aiccóm né ze, zagirottu aiccóm, onore ekkán hamiye aiccóm mui." Tomma tará gom tom asé né, beggún hotábattára hoiyé. Hoó de, "Ki ham aiccó de, fut hoó asé na?" "Hozur, one añáre foraibar cót one sobokor dourot maijjé uggúa boit foijjíla. Boit fori baade ekkán hotá hoila, boit foijjíla de boittá, kodore gul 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 bodanot ya bodanot safori, kodore zor zor gor bodanot ya bodanot johari." Ó mor foriya fua, cúnar kodor cúna besiya zane, hírar kodor híra besiya zane, ful baganor kodor bañcor zor fuadde bulbule faik ókkole zane. En hoi baade ekkán hotá hoila, ó mor foriya fuain ól, uggúa hádis forar modde tuáñre 1 lak tiañ, ekkán mosola cíkar modde 1 lak tiañ, one hoila, onor hádis adde onor mosola loi ekkán cormar dheñçor dohón gorí no fari. Hoó de beça ói niki de, ói ze, onor hádise has no. Ó, thík asé, óra antoile. Tui zottót maze añáre eçe aiccós, añáttu toré tui buzí no faros, falla beça. No ze añí buzí faijjí, onor hádise, onor mosola loi añí ekkán cormar dheñçor dohón gorí no fari. Accá, thík asé. Añár usnarire hoó de giya gossái, eçe armalir bútore uggúa dola asé de, e dola ó añár forinna fua bar kaní de. Eggúa 20 thíkol óibo, ettór uggúa içor dola dóilla uggúa zoñ rakíya mikká óiye, furan hoóñtti ar hone zane, ettór uggúa dola aní diye. Ó mor foriya fua, ibá loi za, foóila cúrut torkarir duanot zaibi, Mongdur bazarot zaibi de eçe torkarir duanot za, eçe óile Ruáingga bazarot duanot zaibi de eçe torkarir duanot zais. Foóila cúrut baiyon biyarir duanot zaibi, dola ibá dibi, baiyonorar hobi de, sommoinnarar muhaddes sábe, Maulana Soidadin sábe, Ibá di feçaiyé de, ibá loi toói eccer báiyon di, toói en hoi eccer báiyon liyagói. Haré dódde ekkena hót rakís, hon manúicoré diyódde. Fua forinné ó bekufi zagói, hoddúr ai tuli tali saiyé. Hoódde tin babaye dhoóñr óibo. Azzoré no háçibo, eccoré no bonibo, ibále baiyon dibo niya. En hoi, toó hoódde zomana en hoi baiyon biyari duane giyé. Ó bái baiyon biyari, añár húzure di feçaiyé de dola ibá, ibá loito hoiyé, eccor baiyon dito hoiyé. Baiyon biyari tuli tali saiyé. Sai bade hoódde húzur, ibá toó duk gorí bana foribó de, azzor banaile beci baijja foribó añára loi. Hédun duccú cakka gorí ibále baiyon diya no zaibó. Tin baba óito, noóile azzor óito, toó tuáñra hondilla dami bale ar besa kina goittám. Duñrai di félaiye. Híyantu berar duanot giyé, bera ola en hoiyé, mokkasor duanot giyé, mokkasor ola en hoiyé. Endilla torkarir duan zedún asé, beggún duñijje. Duri baade honi gottí no fa, lasottún 5 tiya bese de mular duanot giyé. E mula ola 5 tiya, mula ola dá no de. No fai, nam maiti gorot amottú giyé. Huzur, onor dola ibá loi baiyon no de, mula no de, alu mula no de, mokkas no de, bera no de, 5 tiya bese de, mula yodda no de. Hoódde honi ki beça óiye? Hoódde endilla abar za Mongdur bazarot. Forinné uwá hoódde ki, huzuror matá hono hóraf óiye né? Zibá loi mula yodda no de, héen uggwá giyal bóle añár mottó bazarot zaito. Accá, hoók ki hoódde sai. Hoódde huzur bazarot geli keén goittó ibá loi? Hoódde foila cúrut Anuaror duanot loi zaibi ibá. Anuaroré dibi, ibár kimot hoddúr fusár goribi, no besis. Híyantu Anuare hodún mage sai baade kofilor duanot loi zais. Kofilor duanot loi zai ibár kimot hoddúr fusár gori sabi. Kofilor duanottú loi baade Mongo Mainnar duanot loi zais. Kimot hoddúr fusár goribi, híyantu loi zai baade Bangladecót belek besile hodún faibi ekka fusár gori sagói. Moloi sáb zibá boli beijja forinná fua, bekuf mikká ibá hoódde, ói huzur matá hóraf mikká óiye de ói. Zibá loi bera no de, baiyon no de, kosu no de, alu no de, en uggwá ke sis ken cúnar duanot loi zaibo. Huzuror matá lori giyé goi, toó huzure hoiyé, zai somen hoi, huzuror hotá mani za cúru dóijje. Dola loi zai, kofilor duanot loi giyé, Anuaror duanot loi giyé, Anuare hoódde, bái, cúnar duainna, e dola uwá añár huzure di feçaiyé de niya, ibár ekka kimottún hoddúr hoitó hoiyé. Seb barai kosuti fattór mari, ó mare, huzur, ibá hoçé faiyó, besiba né? Ibá moloi sáb zibá baiyon, adde mokkase bera ani no fare, moloi sábe ki hotá, sinat bazar, matát tule suma der, enkalla gore no hoi, tajubi sari. Hoódde besile hodún diba? Hoódde ibá zodi añí loidde óile 50 lak tiya diyum. Matá odda hóraf ói zagói de hísab no ya, ziín mula no de sadaran, 50 lak tiya diyum hoi. Ó mari, ibá kengé kimot? Hoódde arekkán somen hoi kofilor duanot loi giyé 60 lak maigge, anta arekkán somen hoi Mongo Mainnar duanot loi giyé 80 lak maigge. Mongo Mainna hoódde Mongdur toonor maze ibár dam dibálla manúic nai, Bangladecót besile 150 lak tiya faibo. Aái giyé goi. Huzure hoódde, "Mor forinná fua, keén hoiyé?" Hoódde, "Huzur, Anuare 50 lak maigge, kofile 60 lak maigge, Mongo Mainna 80 lak maigge, ibá bóle Bangladecót besile 150 lak tiya faibo." Ó mor foriya fua, hétun baade hoódde, "Kodore gul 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 bodanot ya bodanot safori, kodore zor zor gor bodanot ya bodanot johari." Ó mor foriya fua, zendilla añár dola ibár kodor, alu biyari, mokkasi biyari, baiyon biyari, héndilla mula biyari zen buzí no fare, añár elómor kodor cosma zuta silaiya buzí no fare. Zodi baiyon biyari, alu biyari zodi buzí faitto cúna ibár kodor, ibá hotikol foijjonto, ibá hoiyé kuritikol foijjonto. Ibár kodor buzí faitto, Bormar no, Bangladecór baiyon zedún asé, mula zedún asé, beggún di baade tottí ibá loi felaitó. Alu biyari, mokkasi biyari, baiyon biyari zen cúnar kodor buzí no fare. Añár elómor kodor cosma zuta silaiya, dheñça silaiya buzí no fare. Zodi uggwá danista maincóre buzáiti, toré endilla cosma e loi, dheñça hom gorí diya no, endilla cosma toré noiya noiya, eggúa hádis loi, ekkán mosala loi, hol lak loi dito. Aijja itará zen buzí no fare, alu biyari, kosu biyari, zen buzí no fare, cúnar kodor cúna biyari buzí de tolla 100 lak, 150 lak maigge de. Ei saurore, añárar mahállar maincé yó, uggúa noiya mole aiccé hoilé aito no sa. Elómor kodor buzí nofaredde tolla. Zudi elómor kodor buzí faittá, Kuran hádisor kodor buzí faittá, uggúa hádis yad goríba, ekkán mosala yad gorí zaiba, uggúa Kuran Córif ayat yad gorí zaiba. Incállah, summa incállah. Tuñí de hé mozin amol goijjó de óile, bíça far tuáñre Allaye yiánor ekkán zoriya banai, Allahu tabaraka wa taala tuáñre nejator sóbor di kúli guna maf gorí di fare. Faribo ki nofaribó? Accá. Beci sá gura fuain dahá zar, aññí waz hom hoiyó hoi de tolla hom gorí hoiyum. Ar onora to añáre beci fúinno de hísabe. Toi ei hísabe aññí cúdu uggúa ayat hoiyí, uggúa hádis hoiyí de. Ayattor matá hátor maijjé. Ekkána gorí baiththá gorí ekká jahádor bana aitta gorí. فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Allah hoódde aññí tolla ekkán thaim banai raikkí. Añáráre jahádot zaito hoilé añára ki hoi? E ofut no zais, futuinna no zais, éçe moge mari félaibo, mori zaibi goi. Eén hoi baf-maye zaito no de, báiyaindéo zaito no de. Eçé de thiañ de kerúa, injur ham goillé thiañ fa, rastar ham goillé thiañ fa, beggún thiañ fa. Eçé to thiañ dilé dibo, no dilé no dibo, zan zaibo eén hoi zaito no de. Mogor dhoóñr dhoóñr hasti ókkol, jahádot zai moitto saiyé, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam sábor cáçan mara foijjé. Tóile tuñí zodi jahádot zai moitto só de óile tuáñr thaim no furat de óile mori no fariba. Ar tuñí jahádot zoódde óile niyot gorí, tuáñr niyottánor darmodar, Allah tuñí añáre cóhidor mora moraba, eén gorí tuñí cóhid óit faro. Toi yar baade yó tuñí zaibar somot jahádot zoódde óile añár gagan áñtir dóilla bafi zaa foribó. Áñtiye honíkore no dhora, bage de áñtire hái no faribó. Añár gagan, aññí zaidde leça fua, gura fua, mogor añár gagan áñtir dóilla héttor ga hén bafa foribó. Dui nomboror maijjé, añár gagan ettor óileyo zodi himmot no táke de óile áñtiye ham gorí no fare. Añár himmottán bagor dóilla foribó. Bagor dóilla ói baade yó tuáñttú folosi no táile híyayo ham no óibo. Tuáñr naingiri gorágan, tuáñr folosigan cíyalor buddi ó foribó. Tinnúa januaror buddi ó foribó. Himmot, dhoóñr ga, añár ga cúñço óile añár gagan áñtir ettor, aññí honíkore no dhoraiyum. Honó uggúa muúntu foijjé, aññí bagor dóilla, aññí muúmikká zat táiggum, bage de muúmikká zat táiggum. No farir honímikká, añár buddín háçaiyum, cíyalor dóilla gorí aré. Aññí áñti, hé hoiyóre sina, susa ziri ekkán mazé zam maile áñti bazi no zaibo né? Etolla tuáñttún buddí cíyalor dóilla háça foribó. Aññí bakíre hé hoi zeçé zam mari, añálla hou boaijjé dóilla hout foribó. Hétolla añáttu cíyalor buddí laibo. Te hísabor nai. Tuáñra jahádot zode óile no moriba, otún foijjonto tuáñr thaim no fura de óile. Allah hoi dedde, "فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون." Allah hoó de, aññí tolla ekkán thaim banai raikkí, ze thaimot aile ek sekend ageyó no óibo, ek sekend fisiyó no óibo. Allah more onar beggúnore, zattí niki jahádor cóuk no tákile moribo, munafiki mora moribo. Allah more onar beggúnore mouka fai de óile jahád gorí moribálla beggúnore toufik nosib gorouk. Incállah faijjon de no na? Accá, jahádor mouka faile zaiyum de na, kár tola sai beggúne na? Ya Allah, zedún át tuille, ó Kúda, agor só zai no faille tui tarare cóhidi mora moribálla toufik nosib gorí de. Accá, furai diyum. Uggúa ayat foijjí, uggúa hádis foijjí. Ayattor maze ki hoódde, gura fuain dekíyaré foijjí diya. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. Ibá ayat 22 farat. Ki hoitó sádde? Añár bodda ki nam? Mastor Ibrahime mori giyé goi, moronor baade Allah kiyamotor maçot tuillé. Beggúntte házir ói foribó. Kiyamotor maç beci sokti maç. إن زلزلة الساعة شيء عظيم. Azimor cán uggúa zolzola. Allar zolaliyot dekí, zar sók zikká dibo ikká, engori tái zaibo de, honó uggúa morotfuainde maiyafuainde coron zaga no saibo, honó uggúa maiyafuainde morotfuainde coron zaga no saibo. Behút ói zaibi. Allar zolaliyot dekíyaré. Nobi tuaite aññí age hoilé, nobi tuaite 1000 bosór laibo, uggúa nobi tuaite. Tuaite, tuaite, tuaite 1000 bosór baade baf Adomore lof faiyum. Ó Adom, tuáñre Allar kudurotir háte banaiyé, tuáñre jonnotot banaiyé, naze niyamot tuáñre beggún feri gorí diyé. Añára gorom aiyé hín zaigói, tuñí bade añárálla honikka cúwari gorí na, tuñí ekka añárar fúañti zaiyó na, tuñí añárar baf Adom noó né, foila foigambor noó né, añárar baf noó né? Adome hoódde, tuáñra himmot goijjó de niki? Tuáñra sóke gair maiyafuain só, zubane misá hotá hoó. Tuáñra hoór ki nafak, hoóde ino nafak, faníyo mokuru, tuáñra beggún endilla beci bura solo, mui tuáñra zai no farim. Aijja Allar zolaliyot dehómodde, Allar guccá giri dehómodde, endilla guccá Allah honódin no óiyo, ar no óiyo óibo, hétolla nofsi, nofsi, nofsi. Cáire formadde, Rosule pake loti sokkolor baf Adom sofi. Zar zar sinta te te goribo, fukaribo nofsi nofsi. Rosule pake loti sokkolor baf Adom sofi. Zar zar sinta te te goribo, fukaribo nofsi nofsi. En ekkán din aibo, mattún fuad aibo, no kualaibo nizor bibi, fukaribo nofsi nofsi. Ekkán nekilla. Tamam kiyamotor maçot zudi duñrot dile ekkán neki no dibo, fua no dibo, ma no dibo, bafe no dibo, bibi no dibo. Honó uggwá bibire en hoi sai sai. Ín aijja sur gorí ainnom de niya, dhahaiti gorí ainnom de. Kintu barat ebbar tottú lou foribo. Ó ma, tui dengori aniba ano goi na. Añáttu eçe barat bua foredde. Fuainno no loibo, bibiyo no loibo, ma bafo no loibo. Foriyare hábai din, foriyar gulami gorí de. Tuáñr yián tui uçáiyore hamaiyore, ekká háilla kiyamotor maçor maijje Allar rahmotor saiyat maijje zaga fofan gorí zo. Allah more onora beggúnore e kiyamotor goromottú beggúnore basibálla buli beggúnore toufik nosib gorouk. Yián Allah dhang mari eddur tani dibiya. Meçi tamar forol óibo. Game gam, Buhárir hádis, háñsuri kul no faibo. Kiyór matá óibo, kiyór háñsur óibo. Ziriyan neli, Buhárir hádis, ziriyan neli uranot foribo. Ek dui din neli zaibo. Ehen thaimot Allah ezzon ezzon foila cúrumot kaferor hísab loibo. Hítara khalidina fiha abada. Hámicalla tarare jahannamot di felaibo. Yar baade foror nomazor hísab loibo. Mastor sáb na ki nam hoiyé de? Ibrahim báiyore Allah dhahaiye, Ibrahim kiyá? Aiccé. Hóde nomazor hísab de. Allah, añí nomaz no foittam. Kiyólla? Hóde no zaintam de. Juab en. Ruza dóitto né no dóittam? Ruza zagói de bout maincé hátta hátta muthá. Fane eçe kili di. Héne zagói de onno hobil saijji. Allare bout dor de. Allah burung dibo. Ruza, 30 ruza zagói de uggwá ruza no dóre manúic añárar Maldat asé. Allah more onorare buzibálla toufik nosib gorouk. Háyat fura zaibo goi, boro foddol no táibo. Tóile mere muhtarom buzurgo dustó, dhahaiye mastor sábore. Mastor sábe beggún inkari felaiye. Allah foristare de dóri dóri loi za, jahannamot de goi. Ibá gat dóri diya giyé, Allah, añí no zaiyum. Kiyólla? Hóde añár kosúri no. Añí din no cíki de, nomaz fori no zani de, ruza no dóri de, Kuran Córif fori, ín añár kosúri no. Kiyólla? Yalla, añáre duniyar maze añár ma bafe al cíkaiye, zal cíkaiye, sodori cíkaiye, duandari cíkaiye, beggín cíkaiye. Mogor Allah, fañs wokto nomaz foille tui jonnot dodde, ruza dóille jonnot dodde, Kuran Córif foille jonnot dodde, ín añáre hoidde no fari. Ya fúnidde. Ibáre to goru sorat felaijje, duanot felaijje, massat felaijje, doriyat felaijje, ibá ín hoóñtte cíkke? Moktob hodda no de. Ehen fuaye hoibo de Allare, Allah, ín mor kosúri no, tui more jahannamot di no faribi, ín mamma de mabar kosúri. E hotá anore ammotto Allah bac fari loi za hoibo de, ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. Ó Allah, mammare loi, mabare loi tui zodi azab dodde óile, azab ek gunna no dis, azabore dui gunna gorí gorí de, dabol dabol de, bec bec gorí gorí de. Hone hoódde? Holizar tukura fua. Zibáre cítkale muti dilodda ma bafe uzai raké. Ehón odda iya. Baade mas hán niki? Ó Allah, mitinot zai de odda iya. Saat hón de din, nize ekkán no hái loi zai, mattor fuaindore barak gorí di felai. De de tuáñre. Fuainde hái felaiyé, tuáñlla talac nái. Masor dhiyang gom asé, maye railot de hínot de hái fela. Tóile hái felar diyó mai, fuainde hábar diyó baf maiye. En baf mare hoódde, Allah, mor marar de bafor azab dodde óile, dui gunna azab de, dabol dabol de, sai sai de, bec bec gorí tuli tuli azab de. Holizar tukura fuaye hoódde. Hé sábor fuaindor elóm fora foribó ki no foribó de? Aiccá, elóm foraile hábes harte harte mane kattol asé, hoó sai. Hábes banaiye de. Maidum manúic honikka hábes no de niki? Ekzon faiyí, ar asé né? Duizon, tinzon. Macallah, ódde añárar Maldatte tinzon foijjé. Ar tinzone 10 dóri loi ekzon, sairzon. Sairdo 40 zon manúic, kintu 40 zon gile mot ar hoó manúic táibo? Tóile bana 40 zon no, moloi de hodún loi zabi hot nai, homman 40 zon. Aiccá, dadare de dadire jahannamot loi zargói. Hábes sáb basi loi felaibo. Ya Allah, ibá mor dada dadi, ibá mor nana nani, edinó mor zagir, mor hóor hóri, mor dhoóñr bái, mor mui, mor nana, mor nani, mor hú, en hoó hoi, mor sasa, mor zeça, en hoó 10 manúic basi basi jonnotot dibo, foro alhamdulillah. Zedin niki hábesore, hábes sáfe fouri dibo. Engori uggwá fouri bani dibar sót, hábes sáf ki gori dóri dibo, duwá uggwá moloi engori berai dibo ya. Berai de de hédin Allar kudurotir cúnar duwá tac, mar uggwá, bafor uggwá nosib gori dibo, foro alhamdulillah. E duniya yián besi cúnar tac inor dam di no faribo, en kimoti duwá tac dibo. Cúkkur báiyor fua fárok óiye diya, añár gór uzu maik diye, adá din héçe ceér foijje. Añáttu garí gorí aññí yó giyí, uánttu fouri wá loiyaré aibar cót, uggwá ceér foijje, aññí onoré age yó hoilam. Ceér foijje de añáttu eén ador laiggé de ceér gwá, aijjó hoór óiye de eriya. Kawallai foredde. Baiggo lokkir manik zoler, mole hábesor bammar kofalot, mole hábes zarottún banai tarar bor kismot. Baiggo lokkir manik zoler, mole hábesor bammar kofalot, mole hábes zarottún banai tarar bor kismot. Mole hábesor bammare cúnali taji findaiyare, mole hábesor bammare cúnali taji findaiyare, maicorottún tuli dahaibo kiyamotor moidanot. Mole hábes zarottún banai tarar bor kismot. Moloi zamai ze tara faiye tarar bor kismot. Ere moloi zamai hoiggúa kala kala dila. Itara sairjon bade tuáñrattú de hábes no. Ar zodi beggún miyala fua óiye de óile, te hísaboré, mottú uggúa mortuwa táito, mole olhári waz goredde mait, mui yó de uggúa hábes banai faittum falla, en házzu no laibo. Ítattu mortuwa no táile, uggúa moloi zamai de. Hábes zamai de. Cóte cót gun alem oijjó de óile, incállah, summa incállah. Tor hábes zamaiye, tor moloi zamaiye, foila cúrur jonaza foribó. E, tará zamai uggúa moloi asé, tará zamai uggúa hábes asé, jonaza foribó ki no foribó de? Híyar baade ki goríbo? Binna dofon to gorí, fet furibó duwa. Maa baf, dada dadi, nana nani, hóor hóri, egana guccí beggúnolla Sura Rahman foriba, Sura Yasin foriba, Sura Tabarakalladhi foriba, Sura Ikhlas foriba, endilla sura ókkol fori foriyaré maa bafor ruhuror boccí diba, hóor hórir ruhuror boccí diba. Cót, cót, cót gun alem oijjé, zamair zoriya, foindor zoriya, 10 farsel, 20 farsel, maf óite, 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 saf gorí kúle guna maf ói, hísab sára Allah jonnotot dibo. Te hísaboré moloi zamai dile gom no óibo ze? Moloi zamai dibo keéngorí? Ya, moloi ókkole agor ita 3 lak mage. Itara hábes sáftar guccó biya hátkana. Biya no goré de óile, moloi olhári waz hoó de añár theng bon ói giyé de. Agor ita 3 lak mage ya. Faille thiañ sára di faródde óile diba, di no farile moloi zamai don foros no, noiddo hámaká no diya foredde no. Tuñí hoiyó amar tengala hoór, thiañ diyaré biya no diba, thiañ diyaré don, fañça solor fañçi karai diye fán. Allah añára onorare buzíballa toufik nosib gorouk. Híyar baade. Tóile tuáñra bana moloi zamai di molore ador gorí, hábesore ador gorí, ói. Zehón uggúa maincé moloi adde hábesore ador goríbo, gura gura mokto fuainde foré de eçe no dekó. Hurustul. Moloi uggúa deile keéngor lage? Kintu saddor gana dol óile, kurta yó dol óiye de óile, jubba yó dol óiye de óile, aibar cót ekka ekka boiyaré mare de óile, radu gorí uggúa arot diye de óile, ó mare bura beçain de sai táke bóle. Uf, buijjáre noloiyaré moloi uggúa loi no faillum de en hoó bóle. Eén ador lage moloi ókkolore. Zodi molore muhábbot goijjó de óile jonnotot zaibálla be asan óibo. Tóile mokto maze foruwa. Ful baganot ful furi zar, Allar Kurani, fuler bulbul fuler lagi jan goijjum kurbani, baganor bulbuli solo zai ful tuli. Sunar fulor khucbu faiya aiccilam soliya, Allar lam loi rong loi zaibo fulete bociya. Marhaba sod marhaba, aij diner mehemani. Fuler bulbul fuler lagi jan goijjum kurbani, baganor bulbuli solo zai ful tuli. Se Kuran to dito sailo sorzominor ufore, fahar zongol doriyate sat asmanor ufore. Gosi no faijjum hoi feler dui sokor fani, fuler bulbul fuler lagi jan goijjum kurbani, Baganor bulbuli, solo zai ful tuli. Nobi sábe tuli loilo matar uore, Kuran sára ufai noóibo kobore hácore. Kuran sára koborot hácorot honikka ufai noóibo. Kuran cúaris goríbo. Tuáñlla, zudi tuáñr fua háfez banai dóile, tuáñr fua cúaris goríbo. Tuñí nize foijjó dóile, tuáñr dada dadi nana nani beggúnolla cúaris goríbo. Allah more onoráre, fuaindóre elóm forai, Kurani háfez banai, moloi banai, beggúnor duniyaittú zaibálla beggúnor toufik nosib goró. Faijjum de no de, ar moloire bicí muhábbot goijjum. Moloi uggúa noiya raikké, dui fata alif lam foijjé diya, kób dicá óinne ottó bani kiyai táibo. Eha 12 bosór fonná fori baade, ó baade de, ei, Abdur Rahman ikkai, aiccé. Moloi ibá no háçibo beça. Kalla, hó bicí kerat gollo. Tui dui fata alif lam fori, 12 bosór fonná fori baade ibar aiyattín gollo tor, tui dui fata alif lam fori tor honi zeppa sóiyi óiye de. Moloi loi loddi no tákibi. Ze hono maldat, ze hono zagat moloi loi loddiye, jonnotolla bicí muckil ói zaibo goi zonnam. Ihanatul ulamai kufrun. Alemore hekarot goijje kafer ói moribo. Etolla moloi loi gom tákiba. Zeddúr faro eddúr. Honodin alim no goríba. Zeto niróc moloi óibo goi, alim no goríba. Moloi hoóde endilla sis. Zehón uggúa maincé moloi sábore rahámotor nozore saiba, ibá moloi sáb no ni, ibá háfez sáb no ni, enkori rahámotor nozore saibo. Allahu tabaraka wa taala e manúic zibáye saiye, híbar logge Allah fórista banai dibo. Kiyamot aiyé foijjonto mogférotor dua goribo. Ó Allah, moloi sábore saiye de, manúicor gunáre maf gori de. Ó Allah, moloi sábore saiye de, ibar gunáre maf gori de. En hoó goi. Zodi moloi dei no fare, manúic moloi dei no fare duniyattú giyé goi. Moloi Taher sáb zettót entekal ói gil goi, manúic duniyai báfan gorí ar zonazat giyé, ibá añár fúañti asé. Saát duan maze zone hoódde, "Ó bái, mui de hálak ói giyóm boi," ibá dahái diya, gobá dahái diya. "Ó bái, mui de hálak ói giyóm boi, kalla." Hoódde, "Mui de ben, na, ezzon hoódde tui de hálak óiyos." Hoódde, "Moloi loi de ben loddi táiti. Ó bái, mui ettór hássi de hoói no farom. Zedún zala foijjé bóle saát duan ibá zala félai ibáre." Moronor baade ettót manúic duniyat de báfi zonazat aiccé, hétunot mai bafer dike, "Háire, mui ki goillúm? Ibáre keén goillúm?" Ebbe loddi táito bóle. Ulluka fatta. Tor halottán keén óibo? Tui alem uggúa loi engori 24 gór loddi accíli de. Allah more onore buzíballa toufik nosib goró. Ei hísabe alem loi loddi no táiggum, ar maa baf loi loddi no táiggum. Maa bafore zeddúr faro eddúr cófokotor nozore, rahámotor nozore saiyum. Kiyá? Ze honó uggúa morotfuaye, maiyafuaye ók, maa bafore rahámotor nozore saiye, hójjotor mabrur uggúa kobul óiye, hóde hójjor suwab dibo fore, alhamdulillah. Aró lamba asé, añí ikká zaito no sai, añí huzuror thaim di félaiyum, te hísabe alemore beci kodor goijjum, faille moloi sábore zamai banaiyum, háfez sábore zamai banaiyum, tará loiya loddi no táiggum, imam sáb zeddúr óibo goi, imam sábor loiyare hoddá añçáñçi, biya dala, endilla hár ekkán ham, saát duane boicce, uggúa saát hábaiba. Honóddin kiyamotor maçot zaiyare, uggúa saát dam hodún neelibo tuáñra ottáiba. Ibá rahám, ibá Rosulor mirasdar en hoi, al ulama warasatul anbiya. Nobi hoóde, moloi hoóde nobir miras. Ei hísabe báfi ar zodi héndilla tuáñra hábot dóiliyo, alhamdulillah, Allah tuáñra nejat sobot dibo. Allah tuáñra beggúnore molore kodor goríbolla beggúnore toufik nosib goró. Uggúa hádis foijjí. Toi ei hísabe incállah fuaindóre háfez adde moloi banai undé no de. Allah more onora beggúnore háfez adde moloi banaibálla beggúnore toufik nosib goró. Te ei hísabe añí cúkkurbare tuáñra kissú hoiyí de aijja jumat. Ocánti lage de ruwa. Toi er duniyattín uggúa moloi mori zon bóle ekkán duniyai fana ói zon goi. Ese moloi ókkol no táibo, gom moloi no táibo. Hozrot Anas rodiyallahu taala anhu rowayat gorer, "Inna min asratis saati an yurfal ilmu." Duniyaittí óde kiyamotor alamot óilde duniyaittí elóm uçí zaibói. Elómottú murad Kuran hádis uçí zaibói de no, gom moloi no tákibo. Gom moloi hoiyé zodi honó uggúa moloire ibá gom, en hoi mosala loi zo, honókkan ar kada honókkan ham loi zo, ere tuáñr uggúa en zirkan dibo de, ze zirkan dibo, ó bad ibá ki moloi bóliya? Héndilla bisar loi zo. Bout zikka guzori goi de asé. Etolla, ere gom moloi no tákibo. Cékul Hádis, Mondomar ibá, Doinor Gora Halir ibá, ó Fukkulor Luiden Farar Molana Sultan sáb, añárar Muhaddes sáb, iín beggún dhoóñr dhoóñr hásti ókkol zettót giyé goi, iínor théngor tole azab iín dabai accíl diya. Ítara duniyat táki mottor azab beggún tuli félaiye. Yahá tok ke góror bíça gán uddá añára rái no fari. Allah mogor Kuranot wada goijjé, "Wa'adallahu allazina amanu minkum wa amilus salihat layastakhlifannahum fil ard." Zomin yiánor amole suwaliya bála ham goré de óile zomin yiánor añáráre baccá banai dibo, hólifa banai dibo hoiyé. Tók de hólifa banaibo, tar thíkanot de hárai de aiccí añára. Kiyá? Añárar ahlak gom no, añárar sola gom no, eçé baade yó añára zetará hijrot gorí aiccé, hijrotor agottú zedún guná goijjé, Allar nobi hoiyé de, hé zedún guná kúl maf gorí dibo hoiyé. Tóile aijja añára héndilla hijrot, tana hijrot no rakí, hijrot, hijrot dóilla gorí borbad di félaiyi. Te hísabe óre Allah more onoráre, Allar nobi Hozrot Anas rodiyallahu anhu rowayat gorér de, hóde kiyamotor alamot óilde, hóde duniyaittú elóm uçí zaibói goi. Elómottú mora gom moloi no táibo. Wa yazbutul juhalu, hóde jahaliyot ai zaibói goi. Jahaliyot ekkán aiccér beci aiccé ma lager. Wa shurubul khamr, córabor kúllum hála háibo. Wa yazharu zina, gór gór zena ói zaibói goi, zena am ói zaibói goi. Zena goródde ónno hóde tuáñra beggún zena solot diya. Eddin na ekzone zargói, hóde óu, biya tiya goijjó né? Hóde aññí goru no kinidde, hóde aññí dud kinidde. Te bóle dud kine de, luka fatta, dud kine de bóle tare. Zenakar maiyafua morottu Allar nobi ki hoiyé, Allah ki hoiyé? Allah Kuranor maze faisala diyé, "Wala taqrabuz zina", zenar dháke no zais. "Wala taqraba malal yatim", yetimor malor dháke no zais. "Wala taqraba hazihish shajara", Adom gundum gattala no zais. En hodún Kuranor maze gótona asé. Dhákot no zaito hoiyé. Endilla zena gór gór am ói zaibói goi, Allar nobi formadde. Ei hísabe Allah more onoráre zenattún, córabottún, hár ekkán burattún basibálla beggúnore toufik nosib gorouk. Incállah faijjum de no ze? Allah more onoráre tuáñrare beggúnore. Te hísabe óre aññí gunágar zettáran hoiyé tarán tuáñra amol goríba buli aññí acá gorí, añáre foila cúrur maze añáre amol goríballa toufik nosib gorouk. Toufik, ar din hoilam, moloi sáb waz goijjé, bismillar waz goijjé. Bismillar waz gorí ki hoiyé? Hoóde bismillah foriyaré doriya farai fare. Zibá waz gorír biyé hoóde. Beci durottú uggúa waz fúnde aiccé endilla hoiccá fua. Kúb gerai nozor diyaré waz fúinne. Hoóde, "Ó mare hozur, tuáñra bismillah hoiyaré doriya farai fare buli hoór." Ekine ekhalasor sáñte waz fúniya zaibar cót doriyar uttú añçiyaré farai giyé goi. Íba hái kúla aidle, ar íbattú no nara kessú no lage. Bismillahir Rahmanir Rahim en hoi fare zagói. Bismillahir Rahmanir Rahim okule zagói. Bismillah beci borkot asé. Man kala bismillahi fi umrihi marratan lam yabqa min zunubi zarratan. Ze honó uggúa háiyate zibonot emmattú bismillah foribó, háiyate zibonor guná beggún Allah maf gorí dibó. Muhaddis ókkole tofsir gorédde gunáttun sogira guná, kobira guná toba sára maf no óibo. Te hísabe óre bismillah hoi giyé goi farar aiyá zar, ar din hoóde, "Ó mare, hozuror zoriya, Moloi Alhair sábor uáñtte uggúa waz goijjíl de, bismillar waz goijjé, híbar hozuror zoriya aññí aijja ki failam?" Ettór nejator ekká sobob boinné, hozuror duwa bát dito zom, bátor dawot dom boi. En hoi doriya faraiyaré bátor dawot di. Kutufalong giyé. Moloi sábore hoóde, "Hozur, onoré dhaiccé de." Ki ham aiccó? Hoóde, "Onoré de bátor dawot daiccé de." Dawot dile kobul gorá fore. Accá, thík asé. Zaiyum. Dawot kobul goijjé. Hoóde aiyó. Loi za cúru. Zaite doriya hañsat giyé. Hoóde aiyó ze. Hoçé zaitam uçá? Hoóde faraitam buyeri. Ki faraitam uçá? Eçé no nai, no nara nai, kessú nai, hoçé za faraití doijja maijjé. No, no, aiyó tuñí. Ehón dhuáñr dóri hozuror uddá ekkuare bismillahir rahmanir rahim, hozuror uddá far gorá félaiye. Hozur fare baade hoódde, "Ó fua, tui amel boinnos né, añár waz fúni, aññí zalem roó giyói. Ki aññí waz goijjí né aññí toré? Tui añár wazor bismillar faida mozin, tui amol goijjós, tui aijja ettór doriya añçi farai faijjós, aijja añáttu no nara tuwa foijjé, añár tui uddá añáre far goráiyos, hé hísabe aññí zalem aijja roó giyói, tui amel boni giyói." Yíanor waz gorí tuáñra tar domain bodda bodda hasti ókkol, hasti eçé no eçé ot padebo de. Burá kira hodún façe de ikkone, bisolla, raza bilome añára eçé burá kira bisolla raké. Burá kira façile ikká, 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 bout dhikká façi zagói. Yá yó waz hoóde moloir zodi sóiyi no solodde óile, burá kira façitte fán gorí félaibo. Waz hoóde moloitte hañi uggúa en ditiya, ibá hoçé domodde. Ibát hono zañt bazim ne sa foribo. Foitto hañiyot, foitto hañiyot, waz hoóde moloitte bafi bafi hañi mara foribo. Kiyá? Ekkine ther beter foijjé. Ekkán izzot zuraite 1000 bosór laibo. 1000 bosór na, 1 kuthi bosór, 1 kuthi bosór na, tor háiyate zibonot ekkán izzot zuraite. Hén zuraiye izzotore 2 minite, 1 minite saf gorí nabut ói zaibo. Hétolla, one yó aññí yó, zurai izzotore dóngco gorí no diyum. Foitto hañit maijjé, sai sai añçiyum. Ar uggúa Allah ki hoiyé? "Kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum." Ó mumin morotfuain ól, tuáñra nizor sókore mikká gorí gorí añço. "Wa yahfazu furujahum", corom zagaganore hefazot goró. Bana morotfuaindóre no hoó, Ekkána gorí baade hoódde, "وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن." Ó mumin maiyafuain ól, tuáñra nizor sókore mikká gorí gorí añçó, córom zagaganóre tuáñra hefazot goró, dunu dhaire hoói di felaiyé. Zalar dháke gilé goruré hoói de, kétir dháke gilé hoói de, saça fatar dháke gilé hoói no de, saça fatar zaile há no za. Sekkéça gasór dháke gilé hoói no de, sekkéça gas há no za. Ziín há za, híinor dháke goru gilé hoói de. Ze sizoré Allah maná goijjé, híinor dháke gilé Allaye hoói dibo, tui bazibi, tui gunágar óibi, hétolla Allaye morotfuain maiyafuainor beggúnore hoói di felaiyé. Allah more, córom zagaré, sókore, beggúnor zubanoré, hár ekkán sizoré basaibálla beggúnoré toufik nosib goró. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. Añáttu gaa tobiyot gom nái, sára rait gaa laimmé hísabor nái, baiththá gorí hoói fúrai di. Añár huzure onorár tuaijju saiyaré, zodi beci fúno óile rait gorí hoibó. Beci issá jahador hotá hoibálla añí hoiyí, toi jahador hotá hoibó, ar kissú maiyafuaindor hócomor hédmot goré dé. Ei hísabor uore hoibó. Ehón maiyafuainde hócomoré, hócom no, fol toledi gócom héndilla bana felaiyé. Te hísabor uore añár huzur beggún zeddúr aiccé eddúr, gura óite bura óite, cúde bana fecák goittó uçí faribá dé. Alhamdulillah, beci bout aiccó. Asár mottúna ibá aiyók, ar zon aiyók. Óde óde incállah, Allah abaile beggún incállah waz sai faijjum de no de. Hár ekkán bála hamot zaiba, bura hamot no zaiba. Bura hamot gilé tui bai zaiba goi. Te hísabor uore Allah more onoráre hoór de fúna amol gorí, añár huzure hoibó de tañre amol gorí, añára beggúnor zaga yiánottún kulu guná maf gorí zai, Allah jonnotor báki bonai Allah beggúnor toufik nosib goró. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.